Remember earlier, whether it's about alleged slogans being raised at Assaduddin Owaisi's rally, this happened in 2023, or with regard to his brother Akbaruddin visiting a tomb of Aurangzeb, these are the reasons that Aurangzeb's identity continuously comes back to the issue in this time election season of Maharashtra. Meanwhile, as barely few days now to go, in fact, just over a week, BJP's Ek Hai to Safe Hai campaign, which was mentioned by Prime Minister Modi, has triggered a slugfest. It's the opposition alliance not too happy with it. The Congress chief Mallikarjun Kharge has led the charge against Prime Minister Modi, and in turn, both the leaders are hitting out at each other. Even caste lines have made a mention this time. While Prime Minister again made the pitch of Ek Hai to Safe Hai. If we stay as one, then we are safe, and that is if we are united. Now, this prompted a sharp response from the Congress party, also adding on to UP Chief Minister Batenge to Katenge remark. The Congress has moved the Election Commission against BJP's campaign, claiming the advertisements are communal in nature. इस प्रकार की बयानबाजी करने की नौबत प्रधानमंत्री पर क्यों आ रही है? बटेंगे तो कटेंगे नहीं चला, बटेंगे तो कटेंगे लोगों ने फेंक दिया हमारे यहाँ। अब एक है तो सेफ है, किसको आप एक कर रहे हो, किसको सेव कर रहे हो? इस राज्य की पूरी जनता आपकी नहीं है? क्या इस देश की पूरी जनता आपकी नहीं है? हम सेफ है महाराष्ट्र में, और हमको ज्यादा सेफ होना है, इसलिए हमको बीजेपी को यहाँ से निकालना है। It's very sad. In Maharashtra, we are a united force. This is Chhatrapati Shivaji's Maharashtra, Shahu Phule Ambedkar's Maharashtra. This divisive politics will be rejected by Maharashtra. So I want you to take a look at this report. It's been a political face-off over the Constitution. Congress President Mallikarjun Kharge renewing the Save Constitution call. BJP has filed a complaint with the Election Commission against Rahul Gandhi for spreading false claims against BJP RSS that they have been trying to change the Constitution. Remember the same rhetoric that the Congress party had used earlier. Did it actually work on the ground in state assembly elections? Let's take a look at this report. The battle of Maharashtra and Jharkhand has become a fight for the constitution. Days before election, Samvidhan showdown is escalating. On the campaign trail in Jharkhand's Palamu, Congress President Mallikarjun Kharge renewed the Safe Constitution appeal. नेहरू जी और अंबेडकर के वजह से आज इस देश का संविधान बना है। इस संविधान को अगर किसी ने हाथ लगाया तो हम उसको रोक देंगे। आज मोदी को बहुमत नहीं आया, इसीलिए संविधान के संशोधन का काम रुक गया। Kharge also hit out at the BJP and RSS. बीजेपी में आरएसएस में कोई जान दिया है देश के लिए? गांधी जी जब ये भारत छोड़ो का आंदोलन निकाला तब ये लोग सरकारी नौकरी ढूंढते उसमें जा रहे थे, बीजेपी और आरएसएस के लोग, और आज हमको बोल रहे हैं, हमको देशभक्ति का पाठ पढ़ा रहे हैं। BJP top brass has countered the Congress's constitution attack, accusing the party of trying to divide people on caste lines. भारत के उज्जवल भविष्य के महत्वाकांक्षी उद्देश्यों को भूल करके कुछ लोग समाज को जाति में, धर्म में, भाषा में, ऊंच और नीच में, स्त्री और पुरुष में, गांव और शहर में न जाने किस प्रकार से टुकड़े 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 में बांटने की साजिश चल रही है। The BJP has also complained to the Election Commission. The party has demanded that an FIR be filed against Rahul Gandhi and Mallikarjun Kharge for making statements that the constitution is in danger. चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ऑफिस में मिला और उनको ये बताया कि महाराष्ट्र के चुनाव में 6 नवंबर को जो लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष हैं राहुल गांधी जी, उन्होंने संविधान को लहरा करके फिर झूठ बोला कि भारतीय जनता पार्टी संविधान को नष्ट करने वाली है।
Constitution and caste have become the big buzzwords dominating this election season. Bureau Report, India Today.